Organizasaun PSHT realiza serimónia reintegra ba komunidade, atu bele hala'o atividade arte marsiál iha komunidade nia leet. Estrutura RAEOA ZI, Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Teratai, servisu hamutuk ho estrutura nasionál PSHT, ho autoridade lokál PNTL, KRAM, hala'o serimónia reintegra organizasaun PSHT ba komunidade tuir nivel RAEOA. Objetivu hala'o serimónia ne'e oinsá mak bele koopera hamutuk ho komunidade sira tuir tema PSHT RAEOA ZI nian, ho fuan laran no neon ida reintegra ba komunidade. Sekretáriu Jerál Organizasaun Persaudaraan Setia Hati Teratai, Pedro Aparício, husu ba membru sira atu muda pensamentu no atitude pasadu nian. Pensamentu, komportamentu ne'e mak bele salva organizasaun ne'e ba oin. Se komportamentu, pensamentu labele muda, ita tenke vitimiza indivíduu sira ne'ebé la konsege muda nia pensamentu ho komportamentu ne'e, ita vitimiza para hodi salva organizasaun. Ne'e ita la iha tawar-menawar. Ita tenke avizu ba malu, ha'u ko'alia fatin-fatin. Komportamentu muda, hanoin muda, para organizasaun ne'e bele eziste. Hanesan pasadu, buat ne'ebé fo'er karik mota lori ona ba tasi, ba para iha tasi, ita mai ho buat foun. Governu mai reativa, ita tenke mai ho paradigma foun, hanoin foun. Nosaun de Estadu, sentidu Estadu ne'e, ita tenke tau iha prioridade. La, sein violénsia, organizasaun sein violénsia, persaudaraan ne'e tenke utiliza ba buat ida ne'ebé pozitivu. Persaudaraan labele utiliza ba buat ida negativu. Wa'in ba oitavu governu, ne'ebé ho laran rua, simu ami fila fali nu'udar oan-mane ida, ho dignu hamriik metin fila fali rai Timor ne'e. Totál husi 853, mai husi ranting haat, hanesan ranting Aimutin ho nia sub-ranting, ranting Manleuana ho nia sub-ranting, ranting Fatuhada ho nia sub-ranting, ranting Bebonuk, no mós ranting Delta. Totál alunu feto 253, mane 600, ne'ebé prepara atu graduasaun tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, hateten, husu ba estrutura PSHT, husi nasionál to'o RAEOA, tenke organiza malu ho di'ak. Prosesu reativasaun ne'e halo tiha ona. I ha'u hein katak iha RAEOA ZI ne'e ho ninia ranting sira, ninia sub-ranting sira, bele rejista ona, hatene ona sira-nia dirijente mak sé-sé. Ita-boot sira la presiza ona ba subar-subar mak treina. Tenke treina iha públiku. Atu ita-boot sira-nia identidade loloos. Estadu nia papél mak, governu nia papél mak loke. Ita-boot sira mak tenke hatene defende ita-boot sira-nia an. Ho integridade tomak. Antes ba treina ema nia oan, halo sesaun ida hanesan ne'e. Bolu inan-aman, komunidade sira ne'e mai esplika. Se ita-boot sira labele esplika, bolu estrutura nasionál mai esplika. PSHT ne'e saida, atu prepara ema nia oan sai saida, aban-bainrua sai saida, tenke ema hatene. Iha serimónia ne'e, alunu sira halo aprezentasaun matéria sira ne'ebé treinadór sira fó. Koordenadór PSHT RAEOA ZI aprezenta nia membru ne'ebé tuur iha estrutura PSHT husi RAEOA ZI, no fahe mós sertifikadu ba treinadór sira ne'ebé sei fó matéria ba alunu sira. Partisipa iha serimónia ne'e reprezentante KRAM, autoridade lokál, inan-aman no entidade sira seluk. Abraão Amaral, GMN.